Hola, collacios. Bueno, ya me conocéis. Soi Alma, y esto ye Alma de Lloca. Y güei, tengo un nuevu retu. El retu de los mazcaritos. Entós, ¿en qué consiste esto de los mazcaritos? Bueno, esto de los mazcaritos ye, vamos, very easy, perfácil, vamos, entendílo yo, así que, a ver. Yo tengo 30 segundos pa dir a la parte d'ehí, que vosotros nun lo veis, hai unes caxes y yo tengo que escoyer un mazcaritu rápido, yo nun sé lo que hai, y venir equí y decir en qué consiste el mi mazcaritu. Tres, dos, uno, ya. Vale, yo nun soi Harry Potter. Este ye el disfraz de despedida de soltero en Xixón, en pleno agostu. Como podéis ver, nesti look veraniego tenemos una falda que puedes encontrar en casa tu güela, que ye, bueno, mui cenciella, voi dame la vuelta. Típico corte de pelu de Cayetanu o colexiáu, mira, así. Maraques, pa facer música y llevar el ritmu contigo. Y una corbata que enantes llevabes equí, a xuegu col vestíu, pero con la fiesta, pues, terminó asina. Y porque nun me dio tiempu a atala na cabeza, que si no. No, pero déxame quítame esto, nin. Vale. Esti mazcaritu ye bastante completu porque aparte yo llevo ya los pantalones conmigo. Nun ye de zombi, nin ye de hippie. Ye de cantautor que taba na la puerta de la Alimerca y echaron la policía y matólos a todos. Entós, claro, ties sangre equí, ties esto porque yes un cantautor. Luego los pantalones así de perroflautilla. No, no. Vale, este ye bien fácil, ye de güela. Ties el pintalabios de güela de besar a los nietos, la acetona de les uñes de color ahí carmín potente, les tetes col xuxetador de güela, y esto pa cuando griten mucho los nietos, ponelo. Este ye mui cutre. Es que... Ya está, a ver. Vale, este ye el disfraz de trapper. Entós, tu ties el sombrerín con el leopardo, los anillos, muches, muches cadenes y collares. Y na, el flow, papi. Vale, esti ye el mázcaru de guiri. Entós, consiste en vestíu míticu pa dir a la Sablera en Benidorm. Luego, un mapa, por si te pierdes, mirar. El sombrerín pal sol y siempre pray for Obama. Bueno, collacios, hasta aquí el programa de güei. Espero que vos guste, porque si no... No funciona. No funciona. Oye, nin, que si se vos ocurre dalgún retu que queréis que faiga, pues ponemos nos comentarios, ¿vale? Yo lléovos. Así que un besín. Chao, collacios.